Ikadwa nang Domingo. Ili, anda nika makaspak. Para king special intentions dari Mister Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Diana Jean Soroño, Maria Isabel Kiambao, Mark and Leonarica Cahayon, Ner Bansil, Jennifer Paras, Mento Finesa, kambe ding keyang pamilya, Janet Pantig, Pamela Matias, Carolina Capati Das, Chenel Andrea Paule. Para king malagwang kapaldanan dari John Darrell Binuya, Leonora Dizon, Justa Guanlao, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Jaja Bansil, Amado, Alicia Santiago, Cynthia Montalban, Mary Juliet Fajardo, Edgar Nacion, Leonarda Vital, Candelario David, Gavin Tyler Ramirez, Claro Sanchez, Reverend Father John Tordera, Herminia Pangilinan. Ganakan tala naman ding kaluguran tang meyangu na bie, Emigdio Lingad, Reynaldo Alinea, Ofelia Lisuy, Ariel Malyari, Alan Lacanlale, Regan Tolentino, Christopher Rodriguez, Teresita Macaspac, Martin Coronel, Perlita Tanay, Marian Gabriel, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Gualberto Puno, Prosefina Guevara, Dionisia Bolosan, Herman de Jesus, Francisco Macaspac king kayang 40th day, Pascual Morales, Irene Aharen, Gregorio Salazar, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya. Ing makalukluk king trono mu karin banua, a mamantabe king balayan a pinili mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang talaturung menibatan king Dios. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang magkalub pamagsalitang mitmung tetagan karing amanu na ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at kapilan man mabie Dios, ing Espiritu mu gewa na kaming kekang anak, a masikan lub mamausig pa keka. Palabungan me sana ing Espiritu na ning lugud mu karing pilubluban mi, at idala mu kami king mipangaku ming mana. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kabulus da ri Pedro at Juan, migbalik la karing karelang kayabe, at belita ra karela ing sinabi da ring pamuntuk da ring pari at ding makatua na ning balen. Inyang dimdam da iti, ngara ngan menalangin king Dios. O Ginu, at miglalang king banua at yatu, at king dagat king sablang atyu kareti. Ika ing migsalita king kapamilatan na ning talasuyu mung i David a makatua mi. Inyang nganang sinabi, lalam nang agkat ning Banal a Espiritu, Bat ding bansa maliswas la, bat ding memalen mitatangka lang alang parasan? Ding ari keti king yatu magsadya la, at ding papuntuk mipupulung la laban king Ginu at king pinili na. At iti pin ing mapapalyari, keni mismu Jerusalem, i Herodes ampon i Pilato mekipulung la karing paganu at karing memalen na ning Israel laban kang Jesus, ing banal mung talasuyu at kekang pinili. Misan metung lang dinapat king sablang bage a king upaya mu at kaburian, malambat mu nang birian marapat. Ngeni, O Ginu, pansinan mu ing babala ra kekami, at saupan mu kami, ikaming talasuyu mu. Ban asabi ming mitmung tetagan a lub ing kekang amanu. Igong me ing gamat mu, ban pakayap, at palto makapagmulalang bage at milagru, king lagyu nang Jesus, ing banal mung talasuyu. Kayari rang menalangin, minugun ya ing bale a nung nu la makatipun, at mikatmuan la ngan king Banal a Espiritu, at megumpisa lang migsalitang mitmung tetagan a lub king amanu na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Bat ding bansa rebolusyun ing isipan da, nanung kapupuntan na ning tatangka ra? Ari keting yatu abe-abe la at e mayap ing buri ra. Karelang mamuntukan mipupulung la, ing Ginu yang buri rang labanan at ing aring pinili na, ngara, patluran tamung upaya ra, at e na payalipan pa karela. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Ing Ginu naman karin banua, king tronu na makalukluk ya. Kailian na la mu king gagawan da. King mua na sabianan na la, tumakut la king bagsik na. Ngana karela, king Sion a bunduk kung banal, ing kakung ari karin ke likluk. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Ngana naman ning aring pinili na, kakung isalita utus ning Ginu, ika ing kakung anak, king aldo iti meging tata mu ku. Manyawad ka at ibie ku lang sablang bansa keka. Pati na ing mabilug a yatu, yabe mu la king bandi mu. King kekang palu-palung bakal keka lang pamaluan, at keka lang pamalbalan anting kuran. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ating metung a lalaki a milagyang Nicodemo, metung yang Pariseo, pamuntuk ding Judio. Misan a bengi, iting lalaki minta ya kang Jesus, ngana kang Jesus, "Maestro, balu mi king metung ka talaturu a menibat king Dios. Uling alang makagawa karing milagrung daraptan mu, subali mu nung mamantabe ya keya ing Dios." Mekibat ya i Jesus, "Ing katutuan sasabian ku keka, subali mu nung mibait yang pasibayu ing tau, e ne akit ing kayarian na ning Dios." Kitang nang Nicodemo, "Makananu yang mibait pasibayu ing tau nung matua ne? Makapagbalik ya pa wari king atian nang ima na, ba yang mibait pasibayu?" Mekibat ya i Jesus, "Ing katutuan sasabian ku keka, subali mu nung mibait ya king danum at king Espiritu ing tau, e ya makalub king kayarian na ning Dios. Ing mibait king laman, laman ya. Ing mibait king Espiritu, espiritu ya. E mu pagmulalan ing sinabi ku keka, kailangan kayu ngan mibait pasibayu. Tiutyup ya ing angin king lugal a buri na, at daramdaman yu ing biyung na. Dapot e yu balu nung nu manibatan at nung nu papunta. Makanyan mu naman ing mapalyari king balang metung a mibabait king Espiritu." Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Misan ba king kekatamu pung dimdam kanitang bengi, karin ya pu linwal i Nicodemo, bengi. Makanyan mu naman, bengi. Inyang pigmasusyan ta ing kekatamung divine mercy, bengi, madalumdum, bengi mu naman. Inyang mibait ya ing kekatang Ginung Jesus. Busal na ning dalumdum, mibait ya ing Dios. So, bengi, buri nang sabian, e mu dalumdum, nune king lumang tipan, ing bengi, takut, ing bengi, kasalanan, kalabisan, kakulangan, pamaging alipan, ketasan, kayabangan, kalapastanganan, pamaglaban king Dios. So, ita ing bengi king Old Testament. King New Testament, ing bengi, katuglung ne ning Old Testament, ya pin ing laman, ing kalibugan, ing kalayawan, ing miyayaliwang kapagnasan a makasira king tau, a makasira king kekatang relasyun king Dios. Ilaut na katamu king Apung Ginu. So, king balang bengi, ating gagawang paralan na pasalan ding bengi. Dapot imbis na sumala ya, dadalumdum ya. Ing New York, pangabengi asne kasala. Las Vegas, asne kasala pangabengi. Pilit dong pasalan ding syudad, Angeles, Olongapo, at miyayaliwa pang syudad da ring bansa. Kabang sasala la, e naman talaga lalaganap ing sala. Lalung dadalumdum king bisyu, Dadalumdum king prostitution. Dadalumdum, nganang San Pablo, king dewakan, krimen, lalung dadalumdum king kalayawan, katamaran, kapuyatan, kainan, at miyayaliwa pang kasalanan. So, pangabengi, manintun tang sala. O, lawen taya. Bengi, atyu ya king dalumdum na ning takut, kapika kunu ni Nicodemo. Manintun yang kamasalan. Bengi, king kayang bie. At ing kamasalan ya pin i Kristu, ing kekatang Ginu. Inya, pintalan ne ing Ginung Jesus. Napu naman, atyu la king dalumdum na ning takut. Tatakut la karing Judio, ring alagad. Uling pota ila naman ing antingan da, paten da. Nung makananu reng pete ing karelang boss, ing karelang ginu, ing karelang tutukyan, ing karelang paniwalan. Ngeni ila naman ing tatakut, masisipit la. Uling, tatakut la naman king Ginung Jesus. Uling nung Dios ya, misalubung la ring makamate karela. Inyang mibait ya ing kekatang Ginung Jesus, selubungan de ri Maria at Jose, ing Dios a dinatang. So, king kekatang bie kasalpantayanan, neng kai kailangan tayang salubungan ning Dios. Neng kai naman, busal na ning dalumdum, ing Dios yang munta kekatamu. Nung makananu yang minta i Jesus karing kayang alagad. Neng kai atin tang planu, lasakan ne. Atin tang paninap, siran ne. Atin tang pangarap, ibagsak ne. Bigla na katang luban ning Dios. At ing pangatlu, puntalan taya, kalupa nang Nicodemo. So, pintalan neng Nicodemo ing Ginung Jesus. Bang kanita tanggap yang sala, kamasalan. Ngana, anggang e ka mibait pasibayu. So, king kekatang pamag-aral, pamigunam, ing pamaging pangabait pasibayu, ing binyag. Nya king binyag, atyu ya ing sala. Parati yang makalibutad ini, pangating binyag, apansinan yu. Makalibutad ya ini keng binyagan. Parati yang makalele. Uling i Jesus, ya ing sala. So, menibat ka king dalumdum na ning kasalanan, aama na tamu, miras ta na king sala. Ing Dios a sasalubung kekatamu. At uling meging kapamilyan na katamu, leko na kata king kasalanan, inaku na katang pamilya na ning Dios. At uling pamilya na kata ning Dios, kalupa na napun, imbis na pamaten na la, pwede no mang palitan deng 12. Pwede na no mang pataran a inawa. Ala ko palang kwenta. Lako da na kayu. Aliwa na ikayu. Nune uling pamilya na no ning Dios, buri na katang ituru, mag-mature tamu. Kalupa na king kekatang pamilya, inyang anak tamu, e ta manatiling anak. Menasakit tamu, mengabarug tamu, misabyanan tamu, o atin tang pengaring lamaran, mabisyu, menintun yang aliwa, i tatang, inang mu, pane yang mapali buntuk, pane na kang panasakitan, paten mya, palitan mya. Niring kekatang pengari, neng kai maibugra na sabian keka, pangamipariwara ka, nung balu ku mung makanyan-kanyan anak ka, petanan da na ka keng ulunan, linasun da na ka, pepaburen da na kang mete inyang magdeliryu ka. Len yu pu, oneng e ra gewa, kasi pamilya da katamu. Karin ta mag-mature. At uling pamilya na kata ning Dios, agyang pwede na katang pamaten, e na katamu pete. Buri na mabiasa tamu mu naman. Inya, potang atyu tamu king bengi na ning kekatang bie. Problema, kasalanan, bisyu, at miyayaliwa pang kasalanan king laman. Nanu ing buri mu? Salubungan me ing Dios, puntalan na ka ning Dios, o ika ing munta king Apung Ginu? King kekatang pamanyimba, asna kasanting ing kekatamung kilus. Ing Dios, pangasinimba ka, sasalubungan na ka. Nya pangasinimba tamu, sasalubung ta king Dios, asne kasaya, uling pamilya na kata. Nanu man ing kekatang kabilyan a atyu ta king dalumdum, buri na katang mika kamasalan. Ngening kasalukuyan, nanung bengi ing daralanan mu, nanung dalumdum ing atyu king pangatau mu? King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kapatad, makatipun tamu keti ngeni ban pagmasusyan ing sentru na ning misteryu na ning kekatamung pangakabus. Manalangin tamu king maligayang Ginu para karing sabla tamung pamangailangan at pamangailangan na ning mabilug a yatu. Nga tamu, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Malugud a Ibpa, bina mu keng pepakamalan at binye me ing bugtung mung Anak ban atbusan na kami. Alilan mung pusung biasang lugud ding maimut ming pusu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Maligayang Ginung Jesus, pisanan me ing krus, pinaku ra ka karin para king kekaming kaligtasan. Saupan mu ke sanang magdala aldo-aldo karing kekaming krus, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Banal a Espiritu, inyang mete ya para kekami king krus i Kristo, binye na ka king mabilug a yatu ban pamatulan me. Ume ka at ituru mu kekami ing katutuan, at ipakit nung makananu ing tune lulugud, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a mayupayang tutu, metung king pangaDios, at atlu king pangapersona. Saupan mu la ring kekaming pamuntuk, ban apisan metung da ke keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, biklat mu kekami ring pasbul ning bie alang angga, kapamilatan na ning pamaglupig ning bugtung mung Anak, king pamikasala at kamatayan anting dalumdum bengi ning kekaming bie. Mipakibatan la sana ring panalangin a yaklis mi, kapamilatan na ning Banal a Espiritu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning bie tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie tala kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain a ibat king kekang iglesia. Miras sana king kaganapan na karin banua ing maulang tula a babie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun na ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing mipamibangun mi king bayung bie. Ing tula na niti, ya mu naman ing tula na ning keyang ligaya. Inya kayabe da ring sablang banal, daralit ming kapurian at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikaming ansanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano kekaming Emerito, Emiliano kekaming Kura Paroko, Bento kekaming Presidente PPC, Dennis kekaming Gobernador, Nanay Vice Gov, Esmeralda kekaming Mayora, at ding sablang pamilya a selubungan mu, ngening inaus mu kami, tinipun, pinili, ban samba keka. Ganakan mu la naman ding kekaming kapatad atyu king dalumdum ning sakit, kasakitan, kapahamakan, disgrasya, takut, problema, kasalanan, at miyayaliwa pang laman, dewakan. Ganakan mu la naman ding kekaming kapatad a magtamasa king dakal a kalam, pibandian, karangalan, kayupayan, angga na karing kapatad ming miangu na bie. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, kayabe ring sablang apostol at banal, ila San Agustin a kekaming patulunan, tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud karing amanung tiru nang kekatamu ning Ginu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mangasala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulut sa tuksu, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurian, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni, pakit tamu pu king mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot gingkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kakaulan ku, basta man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan ming mitmung ganaka ing kekang balayan, kapamilatan da reting misteryu ning kekaming pangkabus. Idala mu ke sana king ligaya na ning pamanyubling mie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa miyampang ne, ume na kayu king kapayapan at lugud ning kekatang Ginung Jesucristo anting sala king salubungan tang dalumdum at bengi king bie tamu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.